Zoo siab tos txais tag nrho cov niam cov txiv thiab nrog rau ib tsoom phooj ywg los koom nrog rau kuv xov xwm nyob rau hnub no. Sib ntsib nyob rau hnub no kuj yog hnub tim 13 lub xya hli 2025, vam thiab cia siab tias sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab. Nyob li ntawm xov xwm kuv coj los tham nyob rau hnub no kuj yog hais txog rau ntawm xov xwm kwv tij Hmoob raug cuab khi hauv lub teb chaws Nplog. Yog li ntawd peb ho los sib cog saib rau xov xwm nram qab ntawm no. Tsob xov xwm ua ntej ntawm no raws li ntaub ntawv xov xwm ntawm tsev tub ceev xwm nyob rau xeev Npom Kaub lawv kuj tau muab tshaj tawm los mus rau hnub no hais tias nyob rau hnub tim 6 thaum lub 6 hli 2025 dhau los ntawd tsev tub ceev xwm nyob rau xeev Npom Kaub lawv kuj tau ua hauj lwm saib xyuas zov kev nyob rau ntawm tus daj nroog Paj Thas xeev Npom Kaub. Cov tub ceev xwm tau tuaj mus zov kev ntawd tau pom ib lub tsheb tub, hom tsheb tub lossis hom tsheb van Toyota Hilux, nws kuj yog lub xim dawb txhos ntawd, nws daim peeb tsheb yog Kos Npos 0198 tuam ceeb Vias Cas. Raws li kev kuaj ntawm cov tub ceev xwm, lawv tau kuaj tshawb txog rau hauv lub tsheb ntawd, pom tau hais tias lub tsheb ntawd nws tsis zoo raws li lub tsheb yuav tom hoo nkas lossis tom khw muag tsheb los. Lawv hais tias dab pees teej nib lossis lawv muab nws teej rau lawm. Yog li ntawd cov tub ceev xwm thiaj li tau tshawb xyuas qhov ntawm uas yog lawv tau muab ntxiv txuas rau. Thaum cov tub ceev xwm tshawb nyob rau hauv pom ib co tshuaj nees tshuaj vwm yog hom ketamine, muaj tag nrho yog 124 pob, hnyav yog 124 kilogram, uas tau muab zais rau hauv lub tsheb uas lawv tau kho ntawd lossis yog lawv muab zais rau ntawm qhov chaw lawv muab teej rau ntawd. Yog li ntawd cov tub ceev xwm thiaj li tau txhom tus kws tsav tsheb ntawm no yog ib tug kwv tij Hmoob hu tias Tsab Thoj, hnub nyoog 35 xyoo. Nws lub luag hauj lwm lossis a xij nws yog tsav tsheb ruais xas nyob rau ntawm lub zos Don Thaj, moos Tob Pheeb, xeev Npom Kaub, nrog rau uas yog cov khoom txhaum cai tag nrho. Mas nyob rau ntawm cov khoom kas uas yog cov tub ceev xwm muab tau zaum no muaj nrog rau ntawm tus kheej xws li: ib yog hom ketamine 124 pob, hnyav yog 124 kilogram, ib lub tsheb tub. Rau qhov ntawd los mus qhov peb ntawm no, ib lub xov tooj saw tes yog ib txoj. Los mus rau tam sim no cov tub ceev xwm tau tshaj hais tias lawv tseem tsis tau muaj kev txiav txim. Nyob rau caij nyoog no lawv tseem muaj kev soj ntsuam hais txog rau ntawm pab neeg ua luam yaj yeeb txhaum cai ntawm no lossis yog lawv cov khab npuas kas cov ua txhaum cai ntawm no yuav ntes los hais raws li txoj kev cai liaj choj lawm yav tom ntej. Nyob rau ntawm tsev tub ceev xwm xeev Npom Kaub lawv tseem tsis tau muaj kev txiav txim, txawm yuav yog los mus poob rau lub xya hli ntawd los lawv tseem tsis tau txiav txim rau tus kwv tij Hmoob ntawm no hais tias nyob li ntawm cov yeeb khes ntau npaum li no ua li nws yuav nyob nkuaj txim pes tsawg xyoo. Los mus rau xov xwm txuas ntxiv tom ntej ntawm no kuj yog hais txog rau ntawm kwv tij Hmoob raug cuab khi yam nkaus thiab. Raws li ntaub ntawv xov xwm tshaj tawm nyob rau ntawm Moos Xoj xeev Huam Phas lawv tau tshaj tawm los mus hnub no hais tias nyob rau hnub tim 25 uas yog thaum lub tsib hlis dhau los ntawd, cov tub ceev xwm nyob rau ntawm xeev Huam Phas ntawm Moos Xoj ntawd lawv tau sib tham nrog rau cov tub ceev xwm lossis cov pos kos xom kuj nyob rau ntawm lub zos Npuam Faj tau los mus soj ntsuam kuaj kas khes xab tham lossis qhov chaw nyob li ntawm ib tug kwv tij Hmoob hu tias Tswv Huam Xyooj, hnub nyoog 53 xyoos, yog niam txiv pej xeem nyob rau ntawm lub zos Nab Nws, Moos Xoj, xeev Huam Phas. Raws li kev tshawb xyuas vaj tse ntawm tsev tub ceev xwm tau hais tias lawv kuj tau hnov xov txog rau ntawm cov neeg tuaj mus xa xov rau tub ceev xwm lossis yog cov neeg lais ngas tuaj mus rau hais tias muaj neeg ua luam yaj yeeb txhaum cai lossis yog haus yeeb haus tshuaj nyob rau ntawm lub zos Nab Nws, Moos Xoj. Yog li ntawd cov tub ceev xwm thiaj li tau tuaj mus saib xyuas pom tau tias muaj tiag raws li cov pej xeem zoo lossis lawv tias phu lab mws dis tau tshaj xov tuaj mus rau tsev tub ceev xwm. Cov tub ceev xwm tau tuaj mus tshawb xyuas nyob rau ntawm vaj tse lossis tus kwv tij Hmoob Tswv Huam Xyooj lub tsev, muaj cov yeeb nees li ntawm plaub hnab tau muab zais rau hauv nws lub tsev. Nrog rau ua ke ntawd kuj muab tau cov cuab yeej siv haus yeeb haus tshuaj los sis taub hau nees li ntawm ib lub. Lawv tseem tshawb ntxiv nyob rau hauv thiab pom tau tias tseem muaj cov tshuaj nees tshuaj vwm li ntawm 55 ntsiav uas yog muab zais rau hauv nws ib yam nkaus. Cov tub ceev xwm lawv muab xam tag nrho cov tshuaj nees muaj li ntawm 872 ntsiav thiab nrog rau nyiaj kis nyob rau tom thab nab qhas li ntawm 1 lab kis. Tsis tas li xwb tseem tau ib lub xov tooj thiab. Dua li ntawd lawm tsev tub ceev xwm thiaj li tau txhom tus kwv tij Hmoob Tswv Huas Xyooj ntawm no coj mus soj ntsuam. Raws li kev xam las phaj los sis kev teb lus nug nyob rau zaum no tau hais tias, nws tau hais tias cov yeeb nees ntawd kuj yog cov yeeb nws tau yuav los mus tiag coj los muag thiab nrog rau ua ke ntawd coj los haus. Cov tub ceev xwm tseem nug txuas mus ntxiv hais tias ua li nyob rau ntawm lawv cov nkeeg ua luam yaj yeeb txhaum cai ntawd thiab lawv cov koom tes qhab npuas kas ntawd muaj pes tsawg leej. Nyob rau zaum no nws tsis qhia, nws tsuas yog hais tias yuav ntawm cov vais luj los sis cov hlua uas yog tau nqa tuaj mus muag rau nws xwb thiab. Mas yog li ntawd nws kuj tsis paub hais tias ua li cov hlua ntawd nyob rau qhov twg tiag. Mas nyob rau zaum no tsev tub ceev xwm kuj tsis pom qab yuav muaj kev uas yog soj kom tau cov hlua ntawd vim yog qee zaus kuj yog tiag, qee zaus nws kuj yog qhia tsis ncaj. Mas nyob rau caij nyoog no no ces lawv tseem tsis tau muaj kev txiav txim rau tus kwv tij Hmoob ntawm no hais tias ua li nws yuav nyob nkuaj pes tsawg lub xyoo vim yog kuj yog muab tau cov yeeb ntau kawg nkaus nyob rau zaum no thiab. Ho los mus rau tsab xov xwm txuas ntxiv rau nram qab ntawm no kuj yog hais txog rau ntawm xov xwm kev tub sab tub nyiag hauv lub teb chaws Nplog. Raws li tsev tub ceev xwm saib xyuas kuaj tsheb ntaub ntawv nyob rau ntawm lub zos Doos Mees Thub Laj Khoom xeev Vias Cas kuj tau tshaj hais tias nyob rau thaum hnub tim 10 thaum lub 6 hli dhau los no lub sij hawm thaum 8 moos 5 nas this sawv ntxov, cov tub ceev xwm kuj tau hnov xov los ntawm cov niam txiv pej xeem los yog cov tswv tsheb lawv tau hu xov tooj rau tsev tub ceev xwm thiab lawv tau zov hais tias muaj tub sab tau nyiag tsheb nyob rau ntawm lub zos Doos nroog Thub Laj Khoom xeev Vias Cas. Nyob rau ntawm kev tshaj tawm nyob rau zaum no mas cov tub ceev xwm tau hais tias tau ploj ib lub tsheb Summer X, lub tsheb uas yog xim xiav dub tsis muaj tseb faib tab npias uas yog los ntawm lub zos Huam Nas nroog Xais Thas Nis hauv tuam ceeb Vias Cas yuav mus rau nroog Thub Laj Khoom xeev Vias Cas. Yog li ntawd cov tub ceev xwm saib xyuas kev nyob rau ntawm pab pawg lub zos Xaab Xais Thas Nis tuam ceeb Vias Cas, lawv thiaj tau soj ntsuam thiab caum txog rau ntawm lub tsheb cav mos taus ntawm no. Tom qab cov tub ceev xwm pos kos xom uas cav lab cos los yog saib xyuas kuaj tsheb ntawd nyob rau xeev Vias Cas ntawm lub zos Doos, lawv thiaj li tau los mus rau ntawm txoj kev sib tshuam Nas Noj Khoob, Mees Thub Laj Khoom tuam ceeb Vias Cas, nyob rau lub sij hawm 8 moos 8 nas this nyob rau uas yog sij hawm tom qab dhau ntawd los tsis ntev xwb. Cov tub ceev xwm kuj tau pom lub tsheb cav ntawd los ncaj nraim rau ntawm tsev tub ceev xwm, yog li ntawd lawv thiaj li tau lav lub tsheb ntawm no. Kev soj ntsuam nyob rau zaum no lawv tau ntes tau tus kwv tij ntawm no, nws hu hais tias Nub, hnub nyoog 39 xyoo, nyob rau ntawm lub zos Noom Niaub, Mees Xis Qhoj Tab Npoos hauv tuam ceeb Vias Cas. Cov tub ceev xwm kuj tau tshawb xyuas kuaj ntaub ntawv txog rau ntawm tus kwv tij Nub ntawm no. Lawv tau tshawb pom tau hais tias lub tsheb ntawm no kuj tsis muaj ntaub ntawv vim yog nws nyiag los xwb. Yog li ntawd tsev tub ceev xwm lawv thiaj tau txhom txog rau ntawm tus kwv tij Nub ntawm no. Lawv tsis qhia hais tias yog kwv tij Hmoob los yog kwv tij Nplog, tab sis uas yog raws li kev saib ntawm no yog ib tug kwv tij Nplog lub npe hu ua Nub. Tom qab tshawb xyuas li ntawd, kev soj ntsuam kuaj xyuas lub tsheb kuj muaj raws li cov neeg tus tswv tsheb tau hu xov tooj tuaj rau tsev tub ceev xwm. Cov tub ceev xwm lawv kuj tau ceev tseg lub tsheb thiab nrog rau kev ntawd txhom tus kwv tij ntawm no nyob rau ntawm tsev tub ceev xwm pab pawg Pos Kos Xom Kuj Npab Xaab Xais Thas Nis hauv tuam ceeb Vias Cas. Los rau tam sim no kuj tseem tsis tau muaj kev txiav txim. Lawv tseem yuav muaj kev soj los sis yog xwb xuam xoj xuam txog rau ntawm lawv cov nkeeg ua luam tsheb cav mos taus pab pawg tub sab tub nyiag ntawm no ntes los mus hais raws li kev cai liaj choj lawm yav tom ntej. Los mus rau xov xwm txuas ntxiv tom ntej ntawm no kuj yog xov xwm hais txog rau ntawm kev ua tub sab tub nyiag ib yam nkaus thiab. Raws li ntaub ntawv xov xwm nyob rau hauv tsev tub ceev xwm tuaj hauv ceeb Vias Cas kuj tau tshaj los mus hais tias nyob rau hnub tim 5 thaum lub 7 hli 2025 dhau los no, tau muaj cov neeg phem ob tug tub sab tau tsav ib lub tsheb kav npab Vigo tau tuaj mus nyom niam txiv pej xeem vaj tse nyob rau ntawm lub zos Huam Nas hauv tuam ceeb Vias Cas. Tom qab uas yog ob tug tub sab ntawm no tau tuaj mus nyom niam txiv pej xeem vaj tse, tsev tub ceev xwm tau hnov xov li ntawd lawv kuj tau tuaj mus rau ntawm lub zos Huam Nas txhawm rau qhov tuaj mus ntes cov neeg tub sab tub nyiag ntawm no. Cov tub ceev xwm tuaj txog rau ntawd ces ob tug tub sab ntawm no kuj tau tsav tsheb khiav. Yog li ntawd cov tub ceev xwm kuj tau caum ntes txog rau ntawm ob tug tub sab ntawm no. Tub sab kuj khiav tsis dhau, cov tub ceev xwm ntes tau. Kev txhom ntes ob tug tub sab ntawm no muaj cov pej xeem koom tes nrog rau cov tub ceev xwm ib yam nkaus thiab, lawv thiaj li ntes tau ob tug neeg tub sab ntawm no. Nyob rau hauv no muaj xws li ib tug txiv neej, ib tug poj niam. Ib tug poj niam nws kuj coj li txiv neej los sis lawv hu tias Thom. Cov tub ceev xwm txhom ntes tau zaum no nrog rau ib lub tsheb Vigo, lub tsheb xim txhos, tsis muaj paib thab npiam los sis tsis muaj daim paib tsheb, muaj ntau tsav ntau yam, tsis hais riam cov kav hlau tej cuab yeej coj los mus nyom vaj nyom tsev muaj ntau kawg nkaus. Yog li ntawd cov tub ceev xwm tshawb xyuas nyob rau hauv tsheb lawv kuj tau coj rau tom tsev txiav txim plaub ntug hauv tuam ceeb Vias Cas. Tsev kawm neeg ntawd lawv tau tshaj tawm hais tias tom qab uas yog coj ob tug tub sab ntawm no mus rau tom tsev txiav txim lawv tau nug txog rau ntawm nkawd ces nkawd tau hais tias nkawd kuj yog cov uas tub sab tub nyiag tsav nkawd lub tsheb Vigo ntawd mus nyiag khoom vaj khoom tsev, nyiag nyom niam txiv pej xeem tej vaj tse, mus tshawb xyuas nyob rau tej vaj tse, lub tsev twg tsis muaj neeg nyob lawm, nkawd yuav tau nyom qhov rooj nkag lawm hauv tsev. Thaum mus txog rau hauv muaj yam twg muaj nqis ces nkawd yuav nqa tag nrho. Tub ceev xwm kuj tau nug ntxiv hais tias ua li txoj kev ua tub sab tub nyiag ntawm no nkawd ua ho ntev los mus lawm. Nkawd tau hais tias nkawd tau ua li no ntau zaus los heev lawm. Nyob rau tam sim no tsev txiav txim kuj yog tau muab ob tug neeg ntawm no ceev tseg los sis kaw neeg nyob rau hauv tuam ceeb Vias Cas, tseem tsis tau muaj kev txiav txim rau ob tug neeg ntawm no hais tias ua li nkawd yuav nyob nkuaj vim yog tub sab tub nyiag, nyiag khoom vaj khoom tsev thiab. Tsis tag li xwb, cov tub sab no kuj tseem yog cov neeg muaj vaj muaj tsev zoo thiab tsis tag li muaj tsheb loj tuaj mus tub sab tub nyiag. Qhov ntawm no yog me ntsis ntaub ntawv xov xwm hais txog rau ntawm cov neeg ua txhaum cai tag nrho nyob rau hauv lub teb chaws Nplog uas raug cov tub ceev xwm ntes tau tshaj tawm los rau hnub no. Qhov no yog me ntsis hais txog rau ntawm tej tub sab tub nyiag kuj yog ua tub sab tub nyiag xwb, kuj yog muaj tsheb muaj vaj muaj tsev, tsav tej tsheb loj tuaj mus tub sab tub nyiag kuj yog ib qho. Tam sim no tej tub sab nyob rau tej nroog tsis hais toj siab los kuj yog ua rau lawv muaj nyiaj muaj txiaj lawm thiab. Nyob rau ntawm ntaub ntawv xov xwm nyob rau hnub no kuv tsuas muab tham coj los tso tseg li no, peb mam sib ntsib rau xov xwm tshiab tom ntej no. Sawv daws nyob zoo.